Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship hobajem step hashulong tura bat cleariat. Ke Npyf Meghalaya State Unit ringkat ke umroi blok Npyf mentakas ngi keleban Pdiang Burom ya ke Samla Boni Villa Shulai kebelawan poi ho umroi airport hadir bekelawan pai bakala mi Khmat ya keri India haka SAFF under 16 Women's Championship araja pusau kebelalong ha Nepal. Kini ke Samla Boni Villa Shulai ke deka wei ne ke theya le kai ne ke jala Meghalaya ke belayo lat ban mi Khmat ne ke kinhun jo ke Indian under 16 women team keri India bat ha ke jinglet aireng ha ke deka lumpung kelhab berwan phayeng no hadir bekila rem ha ke final. Haka jingalang uba pinhun renghang kumu General Secretary ke Npyf Meghalaya State Unit bat uba in charge ke ribohoi lemba ke jingas no aktilang MLA ke umroi uba da sakiat lamare ke Npyf ke ban Pdiang Burom ya ketika Samla ke belayo ban mi Khmat na ke jela haka kinhun ni lekai keri India syakatei keri Nepal. Kum ke jing Burom ke Npyf Meghalaya State Unit kila pinkup Burom ru ya kenika Samla Boni Villa Shulai halo ke jing pau jongka haka kami lekai football bat kala yo ru ban mi Khmat na ke kinhun ni lekai keri India.